Слово предоставляется президенту Международного фонда исследований и поддержки коренных народов Крыма Надыру Бекирову. Sağ oluñız, большое spasibo. Sayğılı cemaat, çeşit mevzularda bugün çıqışlar ediler. Men sadece qısqaca bir şey hatırlatacaq bolamın. Qırımtatar, türkiy halqlarınıñ biri. Türk, türkiy halqlar da, qırımtatar da olarnıñ arasında devletçiligiñ pek balaban ve uzun adeti bar ve tarihi. Bizim devletlerimizde çeşit-çeşit etnik milliy grupları yaşay edi, çeşit dinli grupları yaşay edi, amma eski sovet ya çarlık zamanınıñ ders kitaplarına köre de er keske basqı ettiler. Doğru tügül. Şimdi rus tarihçileri, ukrain tarihçileri, uluslarara tarihçileri türkiy halqlarınıñ devletleriniñ tarihi öğrenip de onı açıqtan söyleyler, türkiy halqlar da devlet halqı bolıp, onıñ toprağında yaşağan halqlar içün de endi ağa-qardaş bola ediler, er kesni qorçalay ediler, dinge, tilge, kültürge iç bir yasaq bolmadı ve şu devletlerniñ içinde başqa Avropa bolsun ya başqa qıtalarda bolğan devletlerine bolğan kibi tügül de, serbest qardaşlıq ve güzel qonuşu munasebetlerinde bulundılar. İnşalla, bir zaman kelir, bu Qırım toprağında kene de milliy devletçilik qurulsa, mında yaşağan bütün halqlar ve gruplar körer onı. Qırımtatar iç kimsege de tehdit tügül, duşman tügül ve devletli bir halq bolğanda er keske em yardım, em qardaşlıq eter. Благодарим Надыра Бекирова.